Om Swastiastu. Dikit nih. Bukan ada untung, ya. Ada sekitar siang, mana? Ya. Di malam berperaya lumaksana. Nanging kelep nyamané Swadarma. Dadi para patih kéngkén Swadarma dadi patih. Dadi para kéngkén Swadarma dadi para. Tut mabéla pati kéngkén jagat, béla pati kéngkén jagat. Dasar. Manut kecaping sastra, ada ané kasengguh, ulah patuh pamuter. Ulah patuh pamuter. Ulah patuh laksana. Apa ja Swadarma, yén dadi patih, kelem, dadi patih. Seken kan maélo, maélo. Oh, dadi murid, dadi mahasiswa, apa tugasnya? Tapi tugas apa? Mengajar, salah-salah ngajar. Ampun, betul kita. Yén suba raga madasar lascarya ngatur apa dadi ngalang pada sekolah. Apa ja dalam tunas itu. Dasar apa? Ulah mata pamuter tutur ayo. Rasa, dama, budi. Rasa, rasa itu memetuang ané madan saudara. Lawan di saudara. Saudara itu keindahan. Keindahan. Iya, saudara. Estetika. Keindahan ada bagus. Sangkaning Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sangkaning manusia. Ah, yén ané manusia. Tuh, ané madan kesenengan. Ada lantas dama, dama dasarnya ada. Metu dadi daripada siwa. Siwa, siwa itu kesucian, kebenaran. Oh, ada lantas budi, budi tepet itu memetuang madan satya. Satya itu sing artiné tuah kesetiaan. Satya, satya. Satya. Satya tekén parilaksana, satya tekén wacana, satya tekén itu dasar. Yén suba raga nyidang nyalang ané madan ulah patah, ampun, tutur winayu, kedasaré rasa lama, sida lakar ané madan taksub. Taksu, apa namanya taksu? Taksu itu sing jadulé jati. Oh. Buka apa adané itu? Ah, sebenarnya kalau anak orang macan mati meninggalkan hilang, gajah mati meninggalkan tanduk, manusia mati meninggalkan nama. Nama ini sebut jati. Sangkal ada bang ada, kayak ada, menang aku ada itu, itu awal-awal aku ada. Ibu tempo, terus, terus, terus. Ora wau mangkana mengen posile. Sira Sang Pati Wipraya inggih Parwati kang terpaksa. Apa suku aja itu Sang Hyang Suri, apa lah? Terus, terus. Aduh, duaning sami sampun carana. Mawali jalan swadarman cai nika mabeh kadi niki. Wah, yan mangkana ulun maprayu kumantu. Kocaya.